Itinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Mamati ak iti Diyos Ama, manakabalin amin. Anamarswa ti langit ken daga. Mamati ak met ken Jesu-Kristo, apabubugtong anak na kinaputayo. At imao darami ti Espiritu Santo. Inianak ni Santa Maria Virgen. Nagtutuog ti panagturay ni Poncio Pilato. Nailansay ti krus na tay ket naitanim. Immulog tayan dagiti natay, nagunga ti may katlong aldaw. Immulit sa dilangit ket situtugaw ti makandawan ti Diyos Ama manakabalin amin. Agapundo sadyay nga may mangukom kadagiti bibiyag ken kadagiti natay. Mamati akmet Espiritu Santo, pacheck me ti Santa Iglesia Katolika, ti panagririnano dagiti sa santos, ti panakapakawan dagiti basbasol, keta dantumet panagungar ti bagi ken biag nga agnanayon. Amen. Amami nga addat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Idem kada kami aldaw ito'y, tikanen mi kipatinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, manugot si sulisog, isalakan na kamket tirakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sikati na ingasatan kadagiti amin a babae, ket na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sikati na ingasatan kadagiti amin a babae, ket na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sikati na ingasatan kadagiti amin a babae, ket na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kas di punganay kasabit ita, kitagnanayon nga wanting gana. Amen. Ti umuna a misteryo anaranyag, isuday di panagbunyag ni Jesus iti karayan Jordan. Amami nga addat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo dito'y daga akas sa dilangit. Idem kada kami aldaw ito'y, tikanen mi kipatinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, amanugot si sulisog, isalakan na kamket ti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sikati na ingasatan kadagiti amin a babae, ket na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sikati na ingasatan kadagiti amin a babae, ket na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sikati na ingasatan kadagiti amin a babae, ket na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sikati na ingasatan kadagiti amin a babae, ket na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sikati na ingasatan kadagiti amin a babae,
nainggasatan met tibunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol. Itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babae, ket nainggasatan met tibunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol. Itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babae, ket nainggasatan met tibunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol. Itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babae, ket nainggasatan met tibunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol. Itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babae, ket nainggasatan met tibunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol. Itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babae, ket nainggasatan met tibunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol. Itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kasi kung anay kasamit ita, kitagdanayon nga wating gana. Amen. O O Jesus ko, papawanen dagiti basbasol mi, ispalya na kami ti apoy sa dimpyerno. Alay mami nakararuat sa dilangit, nang nangruna dagiti makasapol unay ti kaasim. Ti may kadua, misteryo anaranyag, isuday di panangipakaammo ni Jesus, ti kinasya sino na idya kasar ti kana. Amami nga da sa dilangit, madaydayaw kung matinagan mo, dumteng kung matipagariam, matungpal kung matinakem mo, dito'y laga akas sa dilangit. Itdem kadakam tal daw itoy, ti kanen mi ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi. Ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot iti sulisog. Isalakan nakamket ti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika ti nainggasatan dagiti amin nga babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika ti nainggasatan dagiti amin nga babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin nga babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin nga babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin nga babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin nga babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin nga babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol.
itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, yapo Diyos sa daken ka, sikatin ang gasatan kadagiti amin o babae, ket ang gasatan met ti bunga ti tiyan mo an Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, yapo Diyos sa daken ka, sikatin ang gasatan kadagiti amin o babae, ket ang gasatan met ti bunga ti tiyan mo an Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, yapo Diyos sa daken ka, sikatin ang gasatan kadagiti amin o babae, ket ang gasatan met ti bunga ti tiyan mo an Jesus. Gloria Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kasi di punganay kastamet itatag na nayon nga wan tinggana. Amen. O Jesus ko, pakawanen dagiti basbasol mi, ispalin na kami tapoy sa impyerno. Alae mami nakararuat sa dilangit, nang nangruna dagiti makasapol unay ti kaasin. Himay katlo a misteryo anaranyag, isuday di pa nakaiwaragawag ti pagarian ti Diyos. Amami nga addat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo dito'y daga akas sa dilangit. Item kada kami aldaw ito'y, ti kanen mi ti patinayon nga aldaw, pakawalen dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, amanlubos si sulisog, isalakan na kamket ti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinaingasatan kadagiti amin a babbai, ket naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinaingasatan kadagiti amin a babbai, ket naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinaingasatan kadagiti amin a babbai, ket naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinaingasatan kadagiti amin a babbai, ket naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinaingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinaingasatan kadagiti amin a babbai, ket naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinaingasatan kadagiti amin a babbai, ket naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinaingasatan kadagiti amin a babbai, ket naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinaingasatan kadagiti amin a babbai, ket naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka,
Sika tinainggasatan kadagiti amin a babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria ang ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kasi punganay kasamet ita, kentagnanayon nga wating gana. Amen. O Jesus ko, pakawanem dagiti basbasol mi, ispalin na kami ti apoy sa limpierno. Alay mami nakararwat sa dilangit, nang nangruna dagiti makasapol unay ti kaasim. Ti may kapat a misteryo anaranyag, isuday di panagbalbaliw ti langa ni Jesus. Amami nga da sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumatipagariam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tal daw itoy, ti kanen mi ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi. Ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot iti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos sa taken ka. Sika tinenggasatan dagiti amin na babae, tinenggasatan men ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos sa taken ka. Sika tinenggasatan dagiti amin na babae, tinenggasatan men ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos sa taken ka. Sika tinenggasatan dagiti amin na babae, tinenggasatan men ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos sa taken ka. Sika tinenggasatan dagiti amin na babae, ket tinenggasatan men ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos sa taken ka. Sika tinenggasatan dagiti amin na babae, ket tinenggasatan men ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos sa taken ka. Sika tinenggasatan dagiti amin na babae, ket tinenggasatan men ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos sa taken ka. Sika tinenggasatan dagiti amin na babae, ket tinenggasatan men ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos sa taken ka. Sika tinenggasatan dagiti amin na babae, ket tinenggasatan men ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos sa taken ka. Sika tinenggasatan dagiti amin na babae, ket tinenggasatan men ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos sa taken ka. Sika tinenggasatan dagiti amin na babae, ket tinenggasatan men ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kasi di punganay kastanet itatag na nayon nga wan tinggana. Amen. O Jesus ko, pakawanem dagiti basbasol mi, ispalin na kami tapoy sa limpierno. Alae mami nakararwat sa dilangit, nang nangruna dagiti makasapol unay ti kaasim. Ti may kalima a misteryo anaranyag, isuday di pa nakaisungsong iti Eucharistia. Amami nga addat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo dito'y daga akas sa dilangit.
item kada kami aldaw itoy, ti kanen mi ipatinayon nga aldaw. Pakawalem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, amanlubos ti sulisog, isalakan na kamket ti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kasi punganay kasamit ita, kentagnanayon nga wating gana. Amen. O Jesus ko, pakawanem dagiti basbasol mi, ispaya na kami ti apoy sa dimpyerno, alay mami nakararuat sa dilangit, nang nangruna dagiti makasapol unay ti kaasim. Salve Reina, ina ti kaasi, biag samit ken inanamami, salve sikat kararagan mi, da kami na pagtalaw nga anak ni Eva, agpapakasikam ken ka sumasainek, nagsangsangit dito'y daga pagluluan. Ala kung makatalik mi, itayaw mo kadakam dagita matama manangaasi, ket inton malpas da ito'y pamagtalaw, ipakitam to kadakam ni Jesus abunga ti tiyan mo. O manangaasi umanakem unasangkit a Birhen Maria. Ikakaasi na kami, Santa nga ina ti Diyos. Tapno may kari kami kadagitin kagari ni Jesucristo nga bumi. Amen. Kumararag tayo. Dawaten mi ken ka, O Diyos na Apo, tababaen di panangibabaet, dinaingasatan ketagnanayon na Birhen Maria, kalakaman mi kumate agresat, asalunat ti bagi ken kararwami,
ket maragpat mi ti agnanayon a kinagasat. Daytoy ti dawaten mi ken ka, gapu ken Kristo nga apo mi. Amen. Itinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen.